Здраво луди, и сак сам сакам да ви кажу дека па играмо Футбол Твинс 2 и сакаш да ви признаја едно големо мистерију дека јас сам од Македонија, Романовце, цело Романовце. Па пиши ако сакате да збору на српски или на кумановски. Слободно, мене ми е полосно на кумановски, ама ви како одлучите, тако и она. Видите, мало сам вежба по ову игрицу. Како ми е... Вежбао сам, али нисам беше добро извежбал. И како е сад? Ај кажи ми, како ми го сак зема? Не можно. Е, да. Ај пишете ми, ако може, како да ги тргну овие реклами. Сада морам да го и свето е за да ги гасу рекламе. Мисля дека вас свето е досадно. Да, иначе на мом втором видео сте развалили. 20 прегледа за еден дан свака он час. Имам и доста коментара. Хвала тим што су ставили лайк. И кој е ставио лайк, нека лайк, субскрајб, нека ми пише доле у коментару. Ставит ќе му на коментар срце. Али само ко ми е ставио. Нека пише у коментару. Ја ќе сви поздравити. Ако ми пишете, сви ќе вас... Поздравите. Свидите, ќе ве поздраву. Само вие ако ми пишете кој се е субскрајбнаја. И словно пишете, не викате нешто. Свите ќе ве поздраву. У видео ќе ве поздраву. Ќе ви ставу срце на коментар. Немајте галја. Да, како што видите, баш сам, како што видите, баш сам добар во ову игру. Да, не знам дали дали желите краќе или дуже клипове. Ако желите краќе, као ове сад што ќе бити, около 5 минута, у реду, ако желите по 10-15 минута, речите му коментарија. Да, иначе не знам дали сам кажае, од Македонију сам, од Куманово, и пишите ако сакате да зборам на кумановски. Дарјан Денковски, од Македонију, лично. Ако сакате да зборам на српски, словно ми кажете. Да. И сам на овој полош телефон. Катастрофа е. Тач не му е толку добар. Ама може некако и да. Да. И пишете дали желим да дали желите дали сакате да направу интро? Да. Ако желите, ја ќе направите интро. Ја ќе направу интро. Не знам зашто, али тераме да причам српски. Во дружичу се да потрудам зборам што повеќе македонски. Не може, кога почне еден јазик, не може друг. Да, иначе ја знам баш добро српски. Али ову игру баш и не знам. Баш не знам. И ближемо се к крају ово на видео.
две-три акции и завършит ще. Да, и кажете дали желите на початку да има интро и така да почнем видео. Пишете то ви. Да, идете у ову игру. Ако желите преко телефона, пишете ми у коментарима, ја ќе да прочитам тој и направи ќе туториал како скинути како снимати за YouTube преко телефон. Јако е лако. Дело ви тоа знае да направи. Да, и ово е задња, ако не успеју. Тоа тој. И луѓи, фало што гледате овој видео. Ќе се видиме наредно, ставите лайк, субскрајб, коментар, никако дислайк. Чао. Видимо се у наредни видео.